evet opus? Ur pech pigné. A gout a rit dirait piou e oa bet danset ar pech piment? Dirag ar roue, lois pe varzek, mar plij gagnor. E Versailles. Gant Lully, son aozour officiel a lez, e oa bet kompozet ar gourhorolman, ar bellemant, le temple de la paix. Hag an templement, ez eus bet pedet ter vopl de zansal. Euskariz da genta, ar vretonet da heul, hag ar zovachet vidichu. Kompozet e oa bet templ ar peur e c'hwezek kant pemp a pe varugen, pa oa reuz affreuz etre ar gatoliket hag ar protestantet a ba l'amour ma oa bet torret e dit an naonet. Eizom en doa lois pe varzek da ziskouez e oa moyen da veva e peur, me bestra. Me penans e ouie Lully e veze danset ar pachpi e brez, hag e pessemod e veze sonet? Marteze pe gwir e oa bet karget akademiez an dans da zestum dansou a rouantelez evit kroui dansou mod nevez. Marteze ive a drugarez da Jean-Baptiste Matot, ur breton, ganet e Montforts, a veze chelaouet gant Lully a gant a roue e unan, pe gwir e oa kignat, chapel a roue e Versailles.